bai sini okthomai ramo Sara Tipra o sia nubya kami wa asogui tongnai borok sia ngui tongo nubya ngui tongo borok nyong bising te nubani bagai te chungno bo zora kaham ya phamani bagai tinini tamang lai kha ba tamang ya oborok no sirawui lukurok no srai srai khabi chung sai rawani sokmani tinini hai je tuidu sini tuidu amsaibo urpate laimani sini Tipra Motha bai te sini BJP First chung tini Omorpur Ardibulok bai khobui yuba morsani kaisa baideli tongmani o baideli bo ang to ompi Ardibulok ni tofan ang yang digi thangai yang digi je jehetu chung malbasa hoite sini Omorpur hoite ke thangai chung baideli hai pheleikha hai khalemani yagol yang joining program bo chung manjak sinai hone sini koekta solution kasta sini joto youth chongbo yang digi joining program malaine hene hai phuro je ina tuidu nini tuidu bazar light road ni je buru phangandaro borok basajak je sini minister phailino ekaba sini apk madam umtai sini Sara Tipra ni vice president no borok tumani hobe nai angte kisi saro kok matang sine joto borok no ngu be kunsinai bono go be hunsinai boke sebaba bobo nini borok no asuk sineng nini borok no hanjoi tong hangke nang bahai ke bono go be khumaka obo kaise belai lasima sungja sini Tipra Motha khani ro tumani homala nai di bobo no nang jodi alka borok haike bono nu hangke sineng go be khne boto taboso jora nini bangi ni khai tango Sara Tipra bahai ke develop khalene bomo tei sung thanglai omo sini bagai nai tong hangke nang bono tomani bai go be khna ni nangkha nang khoroksa MP khoroksa nini vice president je kaham hamya ham kharan bangi nai koloi tongai oborok no nang go be khna ni angke belai selasima sungsang jago last day sipurani kong hangke sung phaikha phaimani yagolo sung tuge baza lai dorong hangke ne borok prothom laija buri bodol to kerikha buri bodol oro jaga totally kerei larok sini Tipra Motha khainai adongrok kisa thaimrangnai rok borok atka phai sini bike sini MP Mondol youth ni president tongo sini Sarjugol Kishor Jomatia buk tongo tei jeng koyek jona kathang khoro burike phaikha phaimani yagolo phaikha matro sisungno buruk ke borok phai biani phaikha bahai khengkha je mamani latha dup saka dup kotoma latha to bolaibe sini poro hamla khare ke jeng to kono hai string jeng program phaimani se kono jeng keboni uporo jeng ete khali nei phaiya jeng kebono nosto khaini phaiya jeng edon susto ke phailekha jeng amar kono reli khaioi je tuidubo jeng phailekha tuidu phaimani yagolo borok jeng ta song khane je mama bai bike kaklai lekha je latha mama bai borok tok lekha jeng ke borok no kol sapan jeng borok no khuk haya perma bukrei jeng borok no ithai thaisa bai kogoi jeng borok no kaija samam bukrei obo joton sa busina nengtheng temani ke jeng phaikha borok logol kono jeng ka songoi je mama bai duk saka duk khai jeng no akrong khai ke jeng bai thai ni berawoi jeng saiti ke katai ma thang haike tabuk norok o tuidu nai ma thang je borok omo haike je sini upuro omo suk mane sita pita je tongmung je nai thokya omo te hai tongmung ka belai nai thokya sak bai sak gelegai thangani te komorwani lama o tongmung no borok khaimani bagi ni jeng belai ni borok sini upuro seleng ma sungsa samung khaini bagi jeng borok upuro je mansa jeng borok no oro jaga FIR khainai te sini upuro soba khaikha jeng bo sini oro tongo jeng borok no khai kalangne hili jeng oro justice khaina bagi haike kisasuk jora obo ani simung ang sibu tomani ba jeng khobor nawi tongo fuangni simi sarai jora jeng khobor nai tong biang tomang tong ya bo sababu toma khaya obo borok tesporo busini sai thangkana ni khama khaibo je jeng kisaphan oro tong soknai rok jeng to yang reli khai tong phoro jeng khobor nai tong kebu pha borok no khikhlaiya kepa it kaisa bokya itai kaisa bokya latha kaisa borok no tongnai kiri obo totally mane is ingmaya mane kebu khainai kiri omo borok ni borok ban ogoi bahai ke borok jeng no tomani ba borok bangjak mani bangai si borok attack khayo none sak no belai kusuk kajak mani bagai borok no tomani hoiba kiriya hai khayo ne borok attack khaiso mani kebu tog kebu latha bo khikhlaiya kebu itai bo khikhlaiya sini BJP party ni te youth ni te joto haike te ke sung kaisa mang pleo ka sawi phaika je o tuidu PS ungya kheba obo belai keboi tomani hoiba naidi sini yang ni de mane sini yang je tongnai je meeting o sini committee hall digi ni de eat ba ki tharjagai o constable noroba nangkha ba o je Tipra Motha ni adong te adong rok ni yang teide nangkha borok je borok no nugu borok no attack haika tama khaika tar mane borok ni oro kono proshashan bu kerei na MLA na montris na kono sikrei abone bagai borok mane ke buno si mania hain bagai na jodi borok asuk mane khangkhlai borok jodi madam PK phaini borok no kasungkha bo kabang ma burung phaika sini proshashan rok nini SDPO hoite nini
SSB হইতে নিনি BSF হইতে CRPF হইতে পুরানো ওর ফাইজাক তফাসি বরক মানিয়া খাইবে ওরই পরে খাই চিনি তা কনস্টেবল পর্যন্ত সে বরক বেড়া রই পাইখানকে অবত লুকুরক নো ওয়ান ছবই নাইছিদি যে বোমা হাই পার্টি বংখা যে নং কনস্টেবল পর্যন্ত মানিয়া SD পর্যন্ত নং মানিয়া তার মানে নং তোমা পার্টি খাইখা অব লুকুরক নো বুসি থিং হনে আং মাসাউতা হাইকেতে কেসা সুমু পাতল কইনি आंनि बिसिं खै सिमा निंखा अबंखा जों जे पामे पिके मेडेम जे NRC नि बागै रांनाखा नायजाखा हाइन बागै बाबलियाव सयलिया हाइन बागै बनो गुबे खना नांखा अबत बताबो बो साइ दंगो जे जोंनो बो सावो आं सोबा सोबानि अर रांना वैसाखा सोबा सोबा बो मा थाइ दं नों खाता तो वै लिस्ट तो वै आनर ना फाइदि तमा आंनि पकेट नि फान आं सुनाय अम बतिनि पर्यन्त साखा तमने का केबो ताक पर्यन्त साइसेपन थांराया आगे फसिनि टिप्रा मथानि आदंरक बरक तमा खाय जे NGO हायके खाय बादाल केना गुबे खरब किन्तु ताबोके बरक साक बाय थांनो फागे गुबे खनानि नांखा तार माने बरं चरित्र सिजाक मानि बागै इंगे बो तो साइ दंगो जे सोबा सोबा नाखातै बरं अरब लिस्ट बो दंगो सोबानो आं NRC नि बाय केस खायखा आं सोबानो बस्ता कानरैखा आं दिल्ली वाइबसो थांखा आं सोबा सोबानो रांसा अम आनेरो खुद जे बरक रजाक दंखांके फायना फायना थों नि बबो ताबो साइ दंसिन पिके मेडेम बो नों जदे आसक हिमा दंखांके जिनि टिप्रा मथानि आदं जों नां कयनाय बा जतो जे रांना जाजागै दंनाय निर आसक सि गबै बा निर आसक सि रां रमानि लाख लाख NRC नि बां दंखांके अबसो निर थांगै नाय माने अबो बनेर सिगार माने बगसेव ता खंनिन सिनेमा आनि सिनेमा का रमेश जमातिया ते आं MP 41 MP मण्डलनि सेक्रेटारि Eva Bjp